Lef dat alone. Dark Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never happen. Pussy shop. So di gyal dem weh nah get no gyal and nuh have no woman live wid, nah get no fuck. And a drink out dem money, yuh can go a fi him place go buy a. Gyal, give dem a fuck before dem. Broke sell out deh. Broke sell out deh. Yeah, man. Give dem a number phone, 'cause yuh get customer hard. Broke sell out. Yuh seh dat man sell broke? No. No, in business. Fi him business place. 592 83. Yeah, broke deh deh so. 592 83. So I go deh so then. Is appointment, man? Yeah, make appointment. Yeah, man. Is appointment? 84 73. Yeah, put it 592 84 73. Yuh hear dat? Broke shop. Yeah, man. This man run deh. So yuh haffi call. Call and make unu appointment. Now, what place mi a bring all of mi bredrin, mi a go check dem. God know. But yuh want go on now. We nah buy no fuck, yuh know. Hold on, mi a go ask a question. Weh yuh seh? Di first night, then we can fuck free. First night we can turn up all pussy. All right. Yeah, yes, dat mi mean. Yuh know we be customers. Yeah, well, up free this boy want do the first night. Yeah, man, after dat, we be customers. Yeah, man. That's a good style. You know what I mean? What? Yeah. Nah go did it. So the cat him a go away. Don't take it simple. No, no man nah go see no man. Yuh don't think a stage yuh a go work pon? Right. No, no. Yuh think a stage yuh a go work pon? Pon stage. A what? No, man. Yuh think a stage yuh a work pon, man? Yeah, yuh get yuh girl and yuh go lock off and do yuh thing. Okay, okay. Yuh nah pay dat night. Okay. Neither fi di girl nor di room. Boss pay fi yuh. Mi nuh know di boss work out dat. Principal. Yeah? Di boss. First broke. Di boss expense. First broke. So di second broke yuh haffi go buy, yuh know. Yeah, yuh haffi try make dat broke nuh come, yuh know. Yuh nuh need so much. Di first broke free. Yuh nuh need so much like unu, yuh know. Well, it up to yuh. Yuh nuh need this bag a nothing like unu, yuh know, bredda. Mi good, man. Mi nah pressure myself. Yuh a good time. Yo, mi tell yuh this, bredda. Yuh haffi work wid weh yuh body give yuh. Yeah. Fi work wid. Mi seh it up to yuh. Yuh understand? If yuh want second broke, yuh nuh go a yuh pocket. Yeah, 'cause first broke free, reasonable. Yeah, reasonable, man. Di trouble be if him go pon this, him come as him go pon this. Yuh ever go somewhere and dem seh dem have customers appreciation day? Notice when yuh go fi buy something, dem give yuh something too. Yeah. But dem nah stop yuh from spend di money weh yuh come fi spend. Don't it? True. Right, so, a customers. One beer, we can give yuh one too, yuh know. Huh? Yeah, 'cause beer yuh always buy, or yuh come buy a herb. We can give yuh a herb too. But we nah stop yuh and seh we can give yuh a herb, nuh buy one. We still a tek yuh money, sell yuh one and give yuh one. Dat nuh reasonable? Well, I seh, when yuh buy, dat a go go on. We soon get di official date from Tony. I think about 5. Mi want thing give yuh because mi know enough man deh a siddung and wait. That's not a lie. If a di 8 or di 9. Mi nuh know if a di 8 or di Yeah, mi see it, man. Mi see wah gwaan, man. No, one thing mi know, yuh can't go deh go mek a money, yuh know. Sell product. Yes, dat a go on. Yuh want mi run it out? Just product. Product. Drugs, we tell di product man, yeah. Mek him go deh, go do. Go do good business deh. Yeah. Yuh want one beer, miss? If yuh need nothing, yuh mek man know, yuh hear? If yuh need nothing, yuh talk up. Yuh hear, soldier? Yeah, man. Yuh need nothing, yuh mek man know. Your medication. Your medication. Medication. Product. Okay. Medication. Don't know nobody weh need. Mek him go and do it, man. Medication. We nuh advertise who a sell medication. Young as nuff. Hey, soldier man, well waan know when this a open, yuh know. I know when di place a open. But I soon get di date, man. And next month, yuh pass it, yuh know. But it depends on me. Yeah, good style. All when him seh dat, mi know if yuh go and never see a wire. Him can't wait. 'Cause yes, di first paper, everything up. One beer deh. Yuh tired? One beer, I want somebody out of some. Tony, Tony, di people dem a wait fi yuh tell dem what date is. But mi nah, him a carry my own and a pick mi now. How yuh pan tell three card a what date? One carry beer fi mi too. How yuh pan tell three card a what date? Yeah. People want dem. Today 28. No, di date when di club a open. Dem waan know what date di club a open. And dat di people dem a call in already, yuh know, man. Yuh think a joke something? Yuh think a joke something? People dem Yeah, man, call just come in, man. Gyal a come in from Saturday, so at di end a di month, yeah, mi waan buss di place. Yeah, end a dis month? Yeah. Not that far. Saturday a come, yeah. Last month, man, yuh haffi go hard, yuh know. Saturday, Thursday. Saturday, the 2nd. Friday, my first. 2nd of October. Friday coming. Second, man, this weekend a free round. A free round, yeah. Friday first. Well, I make yuh come out, mi a work with dat grand work. Next month I'm married. Next blood clot, one of di next Saturday. So yuh got a week off, what happened? So next Saturday, all right? And I have first Saturday. Yeah, we a make a small work now. So we switch go buy small work now, we know. We have to get to work. Yeah, yuh know, yuh hear mi a seh, Cat a go host di work, man. Okay. So di people dem know seh di grand blood clot work, man, a big thing. Yeah, we a come play music. A di blood clot thing we a run, yuh know. Yeah, di blood, lick dat blood clot a hate. A hate blood clot hate in mi a lick it up. Punch out di wall. Punch out dat rascal. A pure concrete in deh now, yuh know. Like likkle board and likkle piece of pussy dem again. A big virgin call mi and seh, "Boss, I buy no AC yet." I think I go and up to di pull up. Blood clot. Electrical work mi deh. What man here? Yes. Tony, yuh lost. Pussy one. Can't laugh. And mi a want likkle window now. Excuse me, Mister Tony. Mister Watch who come deh. Weh yuh seh gwaan? Weh yuh seh gwaan, Prince? Weh yuh seh yuh see Cat? I know mi see him. Oh. I boss a responsive pussy shop. So boss have him business place, him nuh have fi watch who come deh. A must yuh did and see seh mi come deh fi buy pussy. Have yuh business place and nuh watch who. Yuh a sell pussy? Weh yuh a do deh? We a clean club. Either yuh a sell or yuh a buy. We a do dance. None a dem a fi mi. Fuck out dem gut. Man seh yuh fi do weh yuh fi do deh. So di man never tell yuh him see mi deh, principal? Weh man seh, man nuh seh yuh fi fuck out dem gut, man, him not here. No, mi just mean any man waan come deh, come do weh dem waan from yuh. Up yuh money, yuh up dem up to yuh fun. Yuh him a reason with, man. I even make it for me, yuh know. Yuh listen weh man a seh, man. Place, Tony, 'cause mi bredda don't come pay no money with it. Tony, yuh know when mi show up weh mi a deal with. Yeah, mi bra, mi a bra. Yeah. Mi will go with 20 gyal deh, mi nuh want no fuck, yuh know. Yeah. 'Cause mi nuh walk with my cocky hungry. So mi just alright. Yuh know, yuh never alright yet. Dem get business money. Yeah? Yuh ask mi a question? Yeah. Yeah, I'm a good man. Man want fuck. Yuh never alright. Mi have times when mi alright, yuh know. Nobody nuh seh nothing. Okay. This in life is a good. And when yuh know, and so when mi nuh alright, mi go look weh mi want. Yeah. Mi nuh wait pon nobody fi come rub no sugar a mi mouth. Yeah, mi go look weh mi want. Mi change di business one day and mi realize dat blood clot and a mi easy fi good, yuh know. Yeah, no, dat yuh fi do. Stick to it. Yeah, mi nuh come like unu. Mi a nuh bullfrog, yuh know, mi a nuh turtle. No. Yeah. So mi nuh haffi a fuck 1 month straight. Fi 1 hour. What yuh need fi understand is dat yuh old too, yuh know. Dat a nuh nothing weh fi hard fi understand. Mi did know dat long time. So yuh a gwaan like yuh don't waan do weh yuh used to do when yuh a young boy. Relax, man. And stop talk as if, well, yuh young. Of course. What? Why yuh seh? Who, him? All bout him deh a do all kind a sitten, man. All bout. Yuh used to joke banana and all type a sitten. When yuh young, yuh can't do. Weh yuh seh? Drive a blood clot bike, yuh know, man, yuh. Yeah. And mi a come from Norwich, and mi seh, "Pussy, listen. Yuh a ride a Yamaha 80." Inna dis life, anyway mi know now, I da never do it. Because dem be a mad pussy. See what I do? Is when mi tek all fi mi corner, anything a come round deh so, man. I did young a blood clot dead. Lay down pon corner. No, yuh No, I will never do that. Yuh have too much something yuh nuh want dead. Yuh think mi and di Flex coulda get away from it, but a di all dem can get away from. One a dem tip, one a dem, yuh see it yah? See it yah? When mi wake up, mi seh, "But fi mi house a so big." Inna di hospital mi out. Big house yuh wake up in. Look, yuh wake up. Teach yuh dis, man. Yuh don't even know yuh dead. 'Cause yuh know yuh dead, yuh know. Yuh know yuh dead at di time because there is nothing yuh can do fi get out of dat. Yuh ever know yuh dead yet, Principal? Yo, yuh ever drive and sleep? No, 'cause mi nuh dead. So what kind of question? Yuh see dat dis yah life yah weh yuh live, mi youth? Mi teach yuh one likkle technology. So yuh didn't know yuh dead when time yuh go round di corner? Anywhere yuh go, and yuh feel like di eye waan bop, bop. Just go park and tek a five. Park di vehicle and tek a five. Because man, wi a force yuh if yuh nuh yuh see, anytime yuh drive inna bop, yuh don't Dat a yuh. Yuh ain't want why yuh nah driving so? Why do yuh nah drive so, yuh know? Catch mi when mi a drive too, mi a seh, "Bombard, this a wah?" Yeah, dem a lock, yuh know. Yeah, it. Tek a five and listen. Yeah, man. Yuh see when yuh tek dat five, yuh drive by your own. Yuh need dat fucking five. Mi try fi do it already, yuh know. All driver need fi learn dat fi true. Two times. Every driver need fi learn dat. And mi seh di second bloodclaat time I tek a five. Anywhere mi a go and mi feel like mi eye feel like it waan bop. So yuh can bear up till yuh reach a fucking stop. Tek a five. Yuh know how good 5 minutes sleep is? I want you, man. Okay. Remember mi tell yuh, yuh have some people weh work right through and dem tek one 5 minutes sleep and 10 minutes. Ah, dat clock and tek a what? How much a hour, yuh know? Some people nuh sleep so. So yuh know how good 5 minutes sleep is when yuh waan sleep. Most of women have to stop and tek a 2 minutes sleep. Because of night work, yuh know. Yuh drive down Mobay again. Mi been there, yuh know. Yeah. Been there, man. It mek no sense. When mi a run free school, mi had 30 bloodclaat year of age, yuh know. Right, sleep yuh lose, man. How yuh think? Anything yuh want to achieve, achieve it when yuh bumboclaat young. Fight your window. 'Cause bad man come on dem blood. Ever hear a man fight sleep and win? But we have your husband a talk to me right now, so yuh Ever hear a man fight sleep and win? What yuh mean? How come? Fight yuh win wid yuh, man. Bloodclaat, yuh have body. Yeah? Yeah, lock pon mi and mi a drive and mi a seh, "Weh di bloodclaat is?" Yuh know yuh waan sleep. Yeah. Yeah, PS now. If yuh want to mash. Yuh never want sleep. Yuh see, yuh never sleep, boy, fight sleep, man. Sleep bad than anybody. Dat a nuh lie. Yuh can't fight it. A nuh something fi even try fight now. No. It nuh good. Mi tell him. It nuh good. No good. Anywhere yuh park up and sleep, brother. Lock up yuh vehicle and drop asleep. Yeah. Go through some something, man, yuh know. Love clubs, yuh know. And I take a kill. Drive to a station or something. Go to the station and go to sleep. I believe in righteousness, and if you're righteous, there is no human being on the entire planet Earth. You ever curse? Yeah, yeah, what mi seh? Pon di whole entire planet Earth, which is 93 trillion bloodclaat people. If yuh have people and dem nuh technology, man a idiot. Yuh rate him, but yuh nuh seh rate him, because all di brain yuh a give him. All him a do, him a look a piece a white baller, man. Bumboclaat idiot, just, yuh sickest him up. Learn, man. White ball him want. What does piece a white ball him want? Now weh him used to? Him can't sit down yah so fi 15 minutes and drink. If him get one rum, whoop. A white ball. Anytime yuh see a man a deal wid certain man, yuh nuh need a dance anyway. As him get whoops. Yuh have some man weh nuh comfortable inna big house, yeah. Because yuh see what yuh think happen. Some man nuh comfortable inna new shoe. Sit down over there, seh, hear mi now, man. Yuh understand? On my regular bloodclaat shoe. Yuh nuh believe some man nuh comfortable inna new shoe? No, today mi a reason wid Ted too, yuh know. But hear mi now. So mi see him pop up at di shop. Seh, just wake up. Yeah. So, mi hear Ted seh, like him woulda seh, "Shopkeeper, trust mi one grotto, no?" But mi nah lie to yuh, yuh know, mi da listen fi weh shopkeeper really tell him still, yuh see mi? But at di end a di day, di shopkeeper still know why him tell him no. Because him know when dis man have money, a nuh food him really buy. A coke him want, so yuh understand mi? So di shopkeeper tell him no. But as di shopkeeper tell him no, a man did deh and give him $200 fi buy di grotto. Yuh see mi? But at di end a di day now, mi a reason wid di man a tell him seh, "Ted, yuh know if yuh did have money, yuh nah come buy one grotto." A nuh di first thing this, yuh know, regardless yuh hungry, so mi a seh, my youth, yuh haffi feed yuh body, yuh know. Because yuh know seh, right now, which part yuh deh, a yuh mek yuh deh yah so. People can talk bout Ted, yuh know. But at the end of the day, yuh know, a Ted can help himself, yuh know, bredda. True. But yuh see, a weh him buy feed fi him body, yuh know. Eh? A weh him use fi him money buy. So why him want a grotto now? Nah, because him just hungry now. So why him, weh yuh seh him buy couldn't feed him deh so now? Yuh never feel like yuh a bun a Eh? Yeah. Dat a weh money do too, dat a weh how fi him money spend. Yuh lock off with it. If yuh come out here, that's nobody. Yuh see, like how him nuh want food, so him nuh have something else weh him want. Alright, yeah. So yuh see, like how yuh will just feel like, yuh know, mi feel like mi da drink a rum this. No music, yuh don't see nobody. A so him buy food. Him nuh buy food like a something weh yuh system haffi get. Yuh see, brother, dem come. Him have something weh him system haffi get away from food. As far as weh mi see with him, Cap. So dat him work for. Yuh know, as far as weh mi see with him, Cap. Yeah. When it come on to money inna hand, him nuh go, him nuh look, him come like when him have money inna hand, him nuh think bout food. No, then dat mean him a work towards something else. Different, yeah, but when time him hungry now, when him nuh have no money now, at dat time him know food. Dat time him hungry. So dat come like seh, yuh know, most man too, yuh know. Yuh see mi? And when him hungry, him waan go cook, yuh know. Definitely. But when yuh have money, yuh nuh remember cooking. Alright, alright. When yuh hungry. Like some gambler. Yuh deh a gambling house, some man a gamble, everything deh deh a sell and him nah buy nothing. Until him broke. Everything yuh buy him one piece. Until him broke. Everything yuh buy him one piece. Him broke, him hungry, yuh fuck all one bulla look like one big car. Alright. To him. Remember good now, man. And we have some man when him look pon one bulla, it look like one big car. Nah buy something fi eat, nah nothing, not even to smoke in him a bed. But memba mi tell yuh, anytime him broke. When him have him money, him can't buy nothing but do gambling. Nothing him can't buy. But do gambling. Yeah. But when him broke, him memba seh him did want one fridge. Him want everything. Him memba seh him did want one TV. A nuh likkle something him start memba now when yuh broke, yuh know. No, man, when yuh broke, yuh want di whole world, man. But yuh see when yuh have money, weh fi deal wid di right thing. Him want all fare. Yuh forgot. Him want all fare fi go home. All dat him did. All dat him forgot seh him a go far. And him need fare. Yeah. Gamble off everything. See it. A real meds, man. How yuh feel wid my fare? Yuh fare nuh shoulda put down inna yuh shoes. So mi addicted to di game, so mi can't stop. Sweetheart, give me a craving. So mi a go siddung and lose. Well, yuh just seh, yuh just seh it, yuh know. Yuh see, di word weh yuh use, addicted. A it. A it right now. A nuh joke. Di man addicted to buy something different from food. Only thing inna di world dat man know seh money can buy right now, yuh know. A drugs, yuh know. Yeah. Di man climb tree any hours a night. Anytime. Any hours a night, di man climb tree. Yeah. Nah, ask, man. A wah yuh a seh, man? Greg. See, a just di way a man put him life, yuh know. This dem can put him life. Yeah, man. Right, that's a fi him level deh, yuh know. Yeah, man. I'm on a fi him level. Yeah, man, but mi glad him get a grotto still and him eat it and him trust a juice. Dem seh him seh wi give di rest. Yeah. So mi nuh know dat a go if him a go really have di conscience fi pay di money deh fi juice. Pay di rest fi juice, yeah. Because when him see money, a something different deh pon fi him mind, yuh know, bredda. A nuh juice and grotto, yuh know. Eh? No, sir. Eh? Drugs. Yeah, man, a drugs, man, straight deh pon him mind, man. Nothing else nuh deh pon him mind, man. Eh? When him see money, man, a dat's all deh pon him mind, man. Dem man deh, yuh know. Dem man deh, yuh know, bredda. Dem want something fi eat, him haffi have no money. Yes, a so him eat when him nuh have no money. Him haffi broke and nuh have no money. Yes, a so him eat when him nuh have no money fi true, bredda. At dat time him feel fi dumpling and bread and rice and dem something deh. Yeah, when him broke, at dem time dem feel fi dem thing deh fi eat. And him a hunt dat now, yuh know. Him a hunt it now. Him a hunt it now, yuh know, cah him nuh have no money now, yuh know. But yuh see when time him really want fi buy something, yuh waan see how much hunting him do and get di money fi go buy weh him want. All yuh one banana weh yuh have a save fi yuh pickney dem, bwoy cut. But yuh might think a joke, mi. Yo, and mi a look pon him today and mi a seh, "Youth, look how much beating yuh get. Look how much something happen to yuh, and yuh still nah tek heed from dat. Yuh nah learn seh fi love people things and stop. Dat thing deh nah help yuh, bredda." Stop do dat. Di man a tell mi seh, yo, when mi see di man, di man a seh him just wake, yuh know, Praffo. And dem was him wake, man. And mek mi tell yuh, yuh know, di man weh just a tell mi seh him just wake, yuh know, Praffo. Yuh waan see how him dirty like a, yo, him come like a rubbish pan dis, yuh know. All the house him sleep. A wah happen to yuh, man? Mi go fi ask him seh, bredda, den yuh just wake and look so. Man, yuh know seh, yuh know seh a nuh dat a real topic. A fi tell dis bwoy yah seh, but mi only can talk. Mi tell him seh mi only can seh something to yuh, but at di end a di day, yuh have fi try get yuhself together. Dat a nuh lie. Yeah, man. Dat a nuh lie. Yes, my general. Nobody can't save him. Him have fi save himself, bredda. Dis a nuh drowning, yuh know. No, sir. Weh a man can chuck off and hold yuh, yuh know. Yeah, man. Dis a within yuh, bredda. Weh yuh want and weh yuh choose. Alright. Yeah, man. Yeah, man, if yuh nuh know weh yuh a do, bredda, yuh tek up some hobby, my youth. When yuh waan drop dem, yuh haffi wonder if a set people set yuh so, man. Yeah. When yuh waan drop di hobby, yuh know, bredda. Alright. Yuh see mi? Enough time some man wake up and seh, "Nuh fi him nah drink nothing today, yuh know." And di day nuh pass, yuh know. Di day nuh pass. Him can't hold yuh out. A just di habit, yeah. A hobby, my youth. It come like it a sick him. Like him nuh feel good if him nuh have a drink. Him nah go get di vibes deh. Yuh see mi a seh? Yeah, man. Eh? Look weh dem do to man. Yeah, man, a so dat dem do. But sometimes a nuh weh dem do to man. A weh man do to demself. Man do to demself, man. Boy, dem do to man. Yeah, man, a nuh look weh yuh do to man, bredda. Look weh man do to demself, bredda. Yeah, man. Yeah, man. A big tune di youth have, yuh know. But if him a look pon di other part a it, bredda. A look weh man do to demself. And di boss seh, "Look weh dem a do to man." My youth. But yuh know what's a deal, yuh know? Yeah, do yuhself. Weh yuh a do yuhself, bredda. Cause mi a tell yuh seh, yuh know, my youth. Within di ting weh a gwaan right now, yuh know, my youth. People mind is very messy, yuh know, my youth. Wickedest ting fi a man seh bout yuh, yuh know, a mess, yuh know, some mess up ting, yuh know, man. Yuh know weh a talk. A wah happen to yuh, bredda? All since day mi sit down, yuh know, mi a call my phone, and mi a talk bout mi, yuh know. Di quickest ting fi come out a people mouth right now. A something, a something weh corrupt. Yeah, man, bout yuh, man. Right now, my youth. Right now. All in time yuh nuh go so, a just fi him talk dat wid him. Dem just seh should be taught. So, alright, den a same ting weh a tell yuh bout man a get addicted to, man. Alright, sir. Him get addicted fi nuh care weh him a do. Him obviously seh people a fight him or all dis stuff. Yuh understand mi? Yeah, man. Yeah, man. And poor, sometimes nobody deh even fi bwoy or business wid people. Yeah, man. Yeah, man. No, that's why di lady dem, man, more time now. Yuh see, when time some people do so, boom, market fly. Yeah. People walk to dem stall. Weh yuh think di first ting dem do? Tek up one bucket wid lime and something and start, yeah, cause dem a seh somebody tamper wid dem place. Put up everywhere and sprinkle and squeeze out. Yuh waan see tampering and sprinkling a gwaan, and lime a squeeze, and then dem sweep up. And bad chat a mek and dash out dis and, yuh know, and sweep. Yes. More time, more time. Yuh don't know. A must, a luck yuh must bring, a must luck. Seh dem a cut across it. Yeah, man. Yeah, man, lime and water, bredda, cut across it. A foolishness dem a seh, cause I will tell yuh something. Yuh see di money weh yuh get from di people dem, weh yuh a sell dem? Nuh fi get money. Yes. Money nuh deh pon di ground. Yeah. And di money dem fi wash off. Dat yuh haffi, dat yuh haffi, a weh yuh a, yeah, weh yuh a receive. A weh yuh a, so dem a watch different ting, but watch ya now. Di ting weh fi mess dem up, yuh know. Dem want it like hot bread. Dem a run down. Yeah, because a weh people a go put in yuh hand, yuh know, bredda. That's cool, man. And a like dem a tek, a nuh shovel yuh a tek money. No, no. A weh yuh a tek from people. Why if yuh so skeptic when time somebody come and a pay yuh, yuh push out one shovel like so. Yes, and then drop dat this. And tell dem seh drop inna dis and tek time push yuh one corner and shovel up some silver. If a change dem fi get and shovel out nah. Done. But dat weh mess dem up. But yuh a tek money and stuff inna people. But dat nah go do yuh nothing, yuh know. Dat, to dem, dat nah do dem nothing, yuh know. A mek dem do weh dem lucky now. Dem lucky. And dem nah pree. Yeah, man, a nuh joke, man. Dem nah pree, but dem a tek from di people dem. A nuh joke, bredda. Yo, turn di camera pon da man. Listen weh boss a seh. Hold on now, yuh see da man?